Namhlanje ebusuku kuzodlalwa umdlalo wokugcina wesigaba samaqembu ayishumi nesithupha emqhudelwaneni iNedbank Cup. I-I-Chippa United ivakashele eGoli ukuzobhekana neBidvest Wits. Iqembu elizodla umhlanganiso lizodlulela esigabeni sokuhlungela owandulela owamanqamu. I-I-Chippa izawube ikhangela impumelelo kwakhona xa iqhubisana neClever Boys. Kodwa eliqela leChili Boys aliqhubanga kakuhle kwimidlalo yalo kutshanje. Liphumelele umdlalo omnye kwimidlalo esithandathu egqithileyo. Libetha iqela ebelikhusela le ndebe iTS Galaxy. It's all about mental strength. You know, in terms of our physical appearance, everything looks okay. But like I said, you know, when you play such games, these are cup games. They're different from big games. You have to put everything inside 90 minutes. You know, if you lose, it means you're out of the game. Umdlali wangaphambili uRuzi Hameldin wayeyinxalenye yeqela elatshwatyusha iWits kwisizini ephelileyo. Our plan is to replicate the performance we did against TS Galaxy, and we know it's not going to be easy there against Wits, but hopefully we stick to our game plan. Each and every player wants to play in the final, so for us to reach there, it's not like a walk in the park. We have to work hard on it. Nomdlali wangaphambili ebenomonzakalo uAndile Mbenyane ubuyile Lwando Nomoyi kwindaba ze SABC Disebhayi.